Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukaan travel operator bukaan. Cek bas ngebas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahda, sadaqa wa'da, wa nasara abda, wa a'azza junda, wa hazamal ahzaba wahda. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad la nabiyya ba'da, wa ala alihi wa ashabihi fi kulli muddah. Aqulu da'iyan wa mutadharri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wabti'ada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala akrimu auladakum fa inna karamatal auladi ibadah, amma ba'da. Hadratil masyayikh, para alim, para ulama, para kiai, langkong-langkong ajunan simulja Kiai Musleh Adnan, sebutan kaula sangat amulja kita hormati, sarengan ajunan Kiai Son Haji Khalil, sebutan kaula sangat amulja aki, ajunan Al-Fadil Kiai Abdul Halim, sarang ajunan Al-Fadil Kiai Khalili, sebutan kaula sangat amulja aki, dukan simulja ajunan Ustadz Abdul Hamid, sateja para asatid selain sebutan kaula amulja aki. Tokoh masyarakat, langkong-langkong Bapak Kepala Desa Bengkes, Bapak Haji Lutfi, sarang seteja sasarengan posepo kampung selain sebutan kaula cinta sayangi, ajunan Bapak hadirin muslimin, ibu hadirat muslimat, lebalah datang ke pamili pencinta Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samuka kaula ajunan tak cukup along polong ibengkes mololo, tapi saing terus along polong sampai depak de suarga na Gusti Allah kalaban setong tampar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin Allahumma amin. Sebutin kaula amul jaki sahibul hajah, sahibil farah was surur, tuan rumah teretan simulja Bapak Abdul Halim, sareng cukan Bapak Fauzi, sekeluarga Ika Dinto, Seka Dima, imalam samangkin tuan rumah mabada tasyakuran, nyokoren kalahiran potrah, sampai nyokoren isonat alaksanaki kewajiban, iki kento daiduril habsi mantermu kesarang Allah ijadiaki anak sesoleh alim tetewakil Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iparing lalanjeng umur jadi manusia sing ngontongaki da agama negara bangsa masyarakat langkong-langkong ngontongaki da orang sepodua epon langkong-langkong dadi kabanggaan da Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben mancer muka iparing rezeki hafal Al-Qur'an. Amin Allahumma amin. Sebutan kaula amul jaki tore sokor telo kalih areng sareng de Gusti Allah minangka nampaki bungana ate kaula ajunan de Gusti Allah, karena kaula ajunan semakin along polong tempat si sangat mulia, acara si sangat mulia, eki kento silaturahmi si YSN kalaban pan sepanapan kegiatan ibadah di antara lain iki kento ngaji pas seterusah kaula ajunan ki buruh
mari alaksanaki perintah saya sangat mulia dari Allah engki kento pasar Roma don ngereng arang sarang asokor telo kalih alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin. Apa-apa kaula ajunan bangga Pak bisa alaksanaki ibadah Ramadan mi sepanikah Masya Allah ring paring Allah luar biasa man soma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Siapa orang siapa sebulan Ramadan keng karena Allah dosana sekade isapora kapibi Gusti Allah. Amin Allahumma. Jadi mun kaula ajunan semakin umur sabitek tahun otomatis 11 mana sampai 50 tahun sekade itu dosa semua Nabi Allah. Kan saya tahu katu sekan umur belasan Pak lagi Pak Masya Allah jadi umur petong polo semakin berarti Pak puluh 5 kada tusah semua sareng Allah benijak kerja ni Pak. Amin Allahumma. Sampai beda ibeng labeng iswarga itu beng labeng hanya membeng labeng baburayan beng labeng orang siapa iswarga ni Pak baburayan beng labeng orang siapa sah beda babu solah Nabi babu solah orang akan tu terak Pak muah terak obu secamu aing kento terak aing udu tanang terak sokoh terak panika mun babu solah tandana orang se masuk abeng labeng salat cetak orang kento pote terak wuril muhajjalin palangkah tonde muah terak tanang terak sokoh terak obu secamu aing udu kento terak api kento Nabi babu solah King mana bi babu rayan beng orang apa seketo tak tera punten sobung Pak tak tera king beda tandena Pak panapa tandena colok room alhamdulillah da Pak ka swarga akhirat itanya akibi malaikat sabar ya abdina da mah ka swarga kaswa sapa ben orang si ahli apa apa tandena panyempur orang Pak bus nika bau pecolok nika haro Pak bagi malaikat kasambu tadi alhamdulillah makro omongku nyato resok masuk ini kayak akhirat Pak colok ning apa saya ini mau di akhirat om lebih om ya bumin di hel miski lebih om bau namanya misi mau di akhirat mau di bengkes jaga aja Pak jak saya aki mau di bengkes nokoloreng dia Pak nah abutin tetin bucok deh Pak tapi bagi mau di bengkes kayak mau di akhirat ya bu indallah min rihel miski lebih om bau namanya misik ni ka orang siapa satu netan amin Allahumma sholli ala Muhammad pangan luar biasa Ramadan gitu maka syukur kaula ajunan bi Allah ibadati umat Nabi Muhammad ana panon karena siapa Ramadan gitu cuma umat Nabi Muhammad mun selain tak apa Ramadan tak apa Bu siapa Ramadan nikah khusus cuma umat Nabi Muhammad mun selain tak apa segi apa Pak lebih berat Pak lebih berat boleh non pasera Nabi Musa ben umat apa sana luar biasa berempah setahun apa setahun muka setahun apa setahun muka sampai mati mun pai bagi kareng bengkes mencret deh Pak mencret iki nun ki tak Bapak Rabu Nabi Daud ben umata berempah pasan keng cemangan ben si buru berempah saareh apasa saareh muka saareh apasa saareh muka nikah pas Daud Pak sampai mati berapa alhamdulillah pas Rabu Nabi Muhammad ben umata berempah pasa sebulan Pak benija kerja Pak tak usah setahun nih ya Pak tak usah sebulan setahun isena 12 bulan cuma sebulan sewajib pasai sebulan lebih mulia ben setahun nih kan amin Allahumma makan sokor para aja boleh ben ajunan bi Allah ibadati umat Nabi Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad sami Masya Allah setahun lebih mulia sebulan lebih mulia ben setahun Nabi Musa toleh aku tadi Pak Masya Allah Nabi Musa ini ke pangkat tempat ceritanya
Nabi Rasul ulul asmi kalimullah saya sampai cekak dengan Al-Quran wa kallamallahu Musa taklima Abu Debu Allah dekat Nabi Musa kala ben Abu Debu ungkuan Allahumma shalli ala Muhammad Nabi Musa ni ke atapah bedi gunung Tursina pas idebui sareng Allah tetimpak pangkat Eropel sareng Nabi Musa Nabi Rasul ulul asmi kalimullah lastari Nabi Musa ni ke idebui sareng Allah Nabi Musa ni ke bangga raja ate Nabi Musa laku amunyi mulolo pangkeli Nabi Musa akretek napa keretekan Nabi Musa pun arifan malam karo engkau saya pemuli jabi Allah lain na tade segitu pak karo engkau saya pemuli jabi Allah lain na tade mi siapa ni bangga patut magi bangga pak ja Allah ni kata teman abu ada buan ka manusia cuma pertama kali kan Nabi Musa saya waktu di gunung Tursina gitu tetimon ibu dabui Nabi Musa Gusti Allah Nabi Musa ni ka bangga nah pada bu karo engkau si pemuli jabi Allah lain na tade pun hari pun malam akretek semenika akhirnya Nabi Musa apa berteritan iya karo engkau si pemuli jabi Allah deki beda lain semurja mator Nabi Musa langsung da Allah ya Rabbi pangeran abdina marek budak bui ajunan ikunung Tursina ati abdina bangga laku amunyi laku akretek mulolo ya Allah cek pun abdina cuma abdina sik pemuli jabi ajunan lain na punten bener kretek macam kento ya Allah apa Musa salah iku lho tak salah ku iku cek pun Nabi Musa matur Nabi Musa hal akram ta'hadan mislama akram tani haisu asma tani kalamaka bagi beda setong orang sik pemuli jabi ajunan setong Pak Nabi Musa tanya setong bagi beda setong orang saya pamul jabi ajunan pada ben muljan abdina apa Musa beni karo beda banyak Musa subhanallah cek pun Nabi Musa manhum pasera orang banyak gitu ya Allah dijawab sareng Allah hum ummatu Ahmad orang banyak di Musa umat Muhammad Musa amin Allahumma Nabi Musa ki nabang ki protes Pak makin cimin munamu umat ya Allah ipamulja dari panapa bi ajunan cek karo umat ya Allah dijawab sareng Allah akramtuhum bi syahri Ramadan sengko mamulja ka umat Muhammad Musa bi sengko ibri hadiah bulan Ramadan alhamdulillah mangkan pahit reksanin bi Allah Musa apa mbak nyangka ya waktu nangkok sing ngucak kamben sembah seberi gunung Tursina apa mbak anyang kangkok ngucak langsung ka beni langsung Musa baini wa bainaka sab'una alfi hijabin yang antara nangkok ben arwa bedeng andeng petong polo budeng andeng Musa Allah Nabi Musa si ada buka Allah Ta'ala si ada buka Nabi Musa pakai dung andeng Pak petong polo mungkin sekiluan kan petong polo kilo Pak iki to ke Jakarta 1000 kilo Pak iki Pak mau pakai sekiluan kan petong polo do pakam gak itu tapi baru tahu ben Musa fa idza shamu ummatu Ahmad mun umat Muhammad gila apa sebulan Ramadan Musa wa biyaddat sifahuhum pote olai bibir karena nahan lapar ben pelka wasfarrat alwanuhum pocet ropan karena nahan lapar ben pelka salah matahari compet Musa muadzin mengumandangkan azan hayya 'alas shalah hayya 'alal falah i waktu jadi umat Muhammad abuka Musa sengkok ben umat Muhammad debat ben langsung Musa alhamdulillah mangkan mun abuka caritaan mencari Pak boleh ke bulan Ramadan sebagian datang amin mun abuka Pak coba harus ngatoros Pak ya Allah coba Allah non sendok tak kerat coba ngaku torosan caritaan badines abad coba adepan ban Gusti Allah Masya Allah ini kan Nabi Musa apa jungkel Pak kelenger Nabi Musa non mator tetiki banyak si mulja ya Allah iya Musa banyak ya Allah banyak Musa buat Muhammad Musa wala sekento saos ya Allah Allah irayu bi Nabi Musa wala sekento saos apa ngiring pana Ramadan kento cek bagi ka Muhammad ya Allah bagi ka ten kula saos Allah Musa Ramadan jelaka khusus andi Muhammad ben umat ta Musa iki muntai pareng ngaji Ramadan wala sekento saos ya apa ngiring pana umat kento cek bagi ka Muhammad bagi ka ten kula saos Allah Musa aboreng bengkes lamar Nabi Musa Pak keng taibo kibi Allah Ta'ala Allah Musa umat jilakar khusus andi Muhammad Musa
iki mun Ramadan tak pada ngaji umat tak pada ngaji pola sakit to saos ya Allah apa ngiring abdina pada diaji umat Muhammad ya Allah ninon Nabi Musa terus jadi umat Muhammad Pak benih terus jadi Nabi Muhammad punten Nabi Musa terus jadi umat Muhammad nikah dari hebat umat Nabi Muhammad mana Nabi bisa abdina saos pada di umat Muhammad tasalib bilang Musa tasalib periksa di Gusti Allah Musa apa ben parlo nami terus jadi umat Muhammad Musa ini sampai ngis tangis terus jadi umat Muhammad nah apa jawaban Nabi Musa king terus apa sabulan Ramadan ya Allah alhamdulillah Nabi Musa pangkat empat yopel kita apa sabulan Ramadan Pak benijak kerja non ya Allah reng bengkes TV kadang ribet yang siang kol 11 rek narik ternyata nas panas entar ke pasar Pak cetak kata padeng keroke iki lejen unjenan Pak tinggi congok akan bakso Pak duh mie meler geni Allahumma sholli ala Muhammad pani kagul masakan syukur bi Allah ibadati umat Nabi Muhammad mangkan wiri lain luar ki lain ya Allah mangkan si lain tau le iri hati ka umat Nabi Muhammad le Pak tau le Pak ampun kadudukan si pareki sareng Gusti Allah swarga umat Nabi Muhammad bekal masuk akade swarga amin Allahumma swarga ya ramaki bi Allah ibasoin umat-umat Nabi selain mun tak jelek umat Nabi Muhammad masuk akade ke swarga beuni keje Pak mangkan kau lebih ajuan banyak para aja berterima kasih ada ke Gusti Allah cara pun banyak baca sholat balebur baca sholat buat alhamdulillah sholawat macam bade selanceng sholawat naria bade selanceng sholawat munjiat bade sepertengah sholawat Syekh Abdul Qadir Jailani as-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah pertengah tak lanceng tak pandek bade si paling pandek sholawat rahmat atau sholawat Jibril panapa bacana sallallahu ala Muhammad kain tu paling pandek sholawat mun nyari si pandean tak nemu bu tak nemu pani ke paling pandean sholat mun maca si paling pandean sebab pandean bu tak ada pak tak ada pak berarti kalau sallallahu iki nun ki baca alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad tretan sami mulja langkung Masya Allah kula samangken tapangki dalam rangka khitan iki nun ki Masya Allah sunat khitan dalam panepon Nabiullah Ibrahim alaihissalam mantermuka anak sesonat kento itu tiaki anak sesoleh so alim setuju wakil rasulil lah Allahumma sunat minangka wajib banyak manfaat sunat kento di antara lain ini itu muang le bunda penyakit Masya Allah penyakit disebut sunat hilang ternyata mungkin orang minta sunat itu apa sih mengandung penyakit apa ngubu penyakit nih minta sunat Masya Allah mungkin satu aja penyakit kapan sunat itu pas hilang cerita sitong itu manfaat sunat luar biasa pas nomor 2 sunat itu gempang araksa najis Pak Masya Allah artinya akilah gempang sebut asonat nih muntah asonat Pak kelar akiling itu lolo Pak tak mampu kan iki tak mampu makanya itu penyakit hilang sebut asonat gempang aja najis sebut asonat gak itu makanya boleh misalkan tak langkung sing apa kalau buat sebut asonat gempang araksa najis kenapa Nabi kaula ajunan najis itu sangat bahaya sehingga sampai apolong ben keluarga sehingga makilah sunat mun najis Pak mereka kemi mun kita agela cak bolong Pak bahaya deh Pak iki bu talangkong sampean ya kan kok ngangge itu Pak di teng jalanan waktu jalanan cukemi aja kami pengkir jalan dengan lengkakan terebung lepas kami kita agela do Pak kebun ko abah sahwat Pak polo aja Pak agela gelu Pak bahaya deh Pak bahaya napa bahaya bahayan kana foto ternyata banyak bahayan kana foto gak dito
ampun tau sama motor ke ngastete ajunan gitu cek bahaya namun tak akela gitu Pak sehingga ring bini age ring laki mari agemi pas tak akela abolong ben bini abolong ben laki sangat musibah kayak gitu alangkung sehingga cek laksana akela kudu akela alhamdulillah nikah sebab sunat gempang alaksana jis pas nomor telok teritan nomor telok asunat kinto Masya Allah asunat kinto kenapa si nambai Pak nambai nyaman nambai rasana nikmat jima gitu jauh teritan jauh kenapa ya cereng kedengi kombi batai kombi Pak nyaman ani kombi kayak gini lagi Allah alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad luar biasa tambahan gitu luar biasa itu hikmah seipakon sareng Allah subhanahu wa ta'ala muang konco tapi manfaat luar biasa gitu kak itu hasil lah orang andi laki andi bini gitu Pak perjuangan lanceng gitu kayak gini lagi makin nyonat pasti dah daiduril habsi gitu kan sebut laki bini Pak thank you kisah lagi bini apolong pas hasil nih kerajaan perjuangan orang yang di bini gitu Pak kan bila tak langkung benikung tanggung orang yang di bini gitu kacek kenapa kacek petong polo orang tandi bini abajeng petong polo rokaat orang andi bini abajeng 2 rokaat ki muljaan si 2 rokaat wah hebat dengan di bini dan di laki non embu sandi laki ini abajeng 2 rokaat beda orang tandi lagi abajeng petong polo ki bagusan si 2 rokaat nikah hebat orang andi laki orang andi bini maka rakaatani mim mutaahilin khairun min sab'ina rakaatan min ghairi mutaahil 2 rakaat orang sandi bini lebih bagus ketimbang petong polo rakaat orang cet andi bini jauh kacek deh Pak siapa sih kelara bujang petong polo rakaat Pak malah tarawian yang geleyangan Pak thank you Pak Masya Allah nih ke petong bolo Pak petong bolo nih ke perjuang kenapa ngereng minta raja orang agini laki nih buktena dari habsi kita pagi sampai makanya sonat lagi orang andi bini kinto teretan kapan mari akabin anika qabil tu nikah wa taswijaha bil mahril madhkur leng laki panika ampun andi kewajiban pasankeun panika kenapa kewajibna wajib anafaqoe bini sampai mati Pak mun haji seumur hidup sekalian tadi mari haji mari mon tahu haji boleh tahu usah cukup sekalian sampai mati mi bade silibadian ge orang andi lo Pak orang andi ben sunat hukum mama ki 10 kali pakun sunat Pak si wajib sekalian lagi tapi mun abi ini Pak sampai mati mari qabil tu nikah ring laki ni pas kewajiban anafaqoe karing bini Masya Allah kan mila orang laki kan mun andi bini cek na pernah kamar ya mun lelaju mun ki anyar 2 bulan tak napa Pak orang la tau kapi kan lagi yang mun la 3 bulan cek dek mangkate kamar mulo lo Pak pesoan matur Pak kenapa nyari lah kok keluar nyari cek todus sepenting halal matok beto matung kaju ngojek ngare ya toh sepenting halal Roma budireng bini parlo PC reng bini ini kamu tadi PC na nyacam tak beda tak timur tak laut tak ada jese kabar no bes karena budireng bini ini ketelok Pak telok napa boleh gini patoju ke beras apa njajak gelap pada tuanya nih lah alhamdulillah patoju ke beras Pak Arep BPC Pak Tokoron toben mas lah gelap belum tangki nanti yang gini makan wajib ala kuku labun ajunan ngojek ya Allah tak tahu panas tak tahu jual ngojek reng kadur pagi ngojek reng betes mah Masya Allah matung kaju matok betok ponteng tengok saare
leulen pesi oleh 100 oleh 70 ibagi ke bini non ya rek ngulen mulai gila si bini nolongin dari tan mendukung kapan dari ma pesi Pak Sokor alhamdulillah nyer dulamber alhamdulillah seneng reng laki tadi Pak seneng tak seneng makin leso ilang leso Pak arah reng bini nolongi keng melara Cak Sokor agak Pak melara Pak ya Allah tinggi julaki pese patah pakai bini secereme non ya Allah apa nih julaki pese paha belau sambil ngocak karori ya Allah karori yang harapan contoh sejolok thank you nih minta raga kencen non alhamdulillah Allah kan ini ini kau lendeng bengkes jelas tak temu roban dari Pak boleh sebolak boleh seceleng lagi dari cakang terus abelanjut Nabi bini alhamdulillah mika ibadah tekan kan mila badah busa kentok abojong busa kentok tak semua Nabi Allah aji tak semua awiri tak semua tekan ya Allah badah busa sektong ni Pak badah kengking ala ko sarah pak semua Nabi Allah non sampian sendiri Pak sampian Pak lagi ya Allah kadang-kadang sak pasaan ungkul 11 alandu galak ongkosan mi kelar jeung aja Kiai Allah ring can-candeng tang betang candeng tang kelar Pak iki Kiai mi kelar king jeung aja Kiai ya Allah ding setengah 2 di agen tang ke bro Kiai mi kelar jeung king tur abelenjeun bini Kiai ya Allah mi kecek ajeuna kenceun non kan mila kuncina gula ajuran salat kur salat ring tani bagenteng Pak ibadah na bagenteng subhanallah wirid tak pada wirid keng salat tak genteng sodojo lakon apa jenengan nilai ibadah muku Allah subhanahu luar biasa Pak alhamdulillah ini kebagus orang abini areng alake gitu maka muntah di bini tuli abini Pak cengeng Pak ya Allah alhamdulillah benih bagus ring tandi coba Pak orang tandi bini miskinun rajulun laisa lahu muraatun miskin orang bini saya tandi lah neng laki saya tandi bini Masya Allah sahabat matur wa in kana ghaniyan minal mal ya Rasulullah sanajan ning laki itu banyak dunyana qala na'am ingki sahabat make sokia de rumah mun tandi bini tandi laki ken alhamdulillah itu si nomor setong reng bini kapan bari si laki kobil tuh mereka bin bi reng laki reng bini itu status ampun dadi makmum panjenengan Bu makmum si laki panjenengan Pak Imam benih karo istrinya mololo sampai ke alam akhirat reng laki jadi imam reng bini jadi kan mila teritan dia pun ulama reng bini kento si paling susah terus pagi reng bini kento Bu si paling susah mun itelak bi si laki pas tak laki boleh kading to si paling susah Bu Allahumma sholli ala Muhammad itelak bi si laki pas tak laki boleh sampai mati kenapa mi paling susah dia Pak kalap akhirat tak nemu imam Pak tak nemu setoro nun mulaki kor salamat oleh Bu lakor salamat masuk surga reng bini laki oleh pasir sing abina banyak para nabi para sahabat para solihin para wali Allah para orang-orang wali ulama itu sing abina mulaki keng imam tade Allahumma sholli ala Muhammad kami lihat alagong sokore mun andi laki sokore tigel mangki tak selai berkarep mun tak kalang punten mun karep kan orang laki selajeng raja songotan pese geng pangkat ya Allah leolena salah penting celeng mulus to tak apa sih penting andi imam beri setoro ayalam akhirat amin Allahumma sholli ala Muhammad mangandeng laki kento imam ring bini makmum artinya ring bini kento jatang mentang maka si bini apalah Quran ceritanya selagi cuma untuk Fatihah jatang mentang pangucap selagi nyorot engkau jadi imam Abu Ja'far dia tak bisa deh Pak pakun selagi jadi imam
lagu lajunan imam reng lagi derma reng lagi titi imam sampai ke alam akhirat je tinggal diam gula ajunan mun bini salah sedih lo mun bini salah lebih-lebih ke agama lebih-lebih ke urusan ibadah paengak bini kento tapi cek paengak isar pasar pak cek paengak imur somor cek paengak ilen celen ikai mai pasengak iroma cing mare cele pejeng malam karo lama sok dedu ngalo deje karo pas pasengak pak merapan celep ate kan nang tenang tai santai bu apa cek boleh kipo boleh agak geler bu apa ya pak ya kaki keluar pak aku tangan adul gindul bu cek boleh kipo ada apa ya ya todus ke Allah bu todus ke tatangke reng bini malah arat serespon apa malah ki alaben kadang pak napa jo bu reng tani pak miang ujung cek benih nyai lah torot lah tinggal cek laben torot jadi ngaki du malam pasengak boleh pak seni gelo sampai ke atorok nika anapa reng bini bengkes kan benih kapolong ai bengkes mulolo tapi ke bini sampai ke suara ke aku Allah alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad teretan sami mulja sebutan kaulah amulja ki panik keperjuangan orang laki andi bini orang bini andi lah ke sengaja aki teretan mari kagak bini sengaja aki reng bini kan tu bekal apa lagi bini kita bekal kenapa apa nah si bini bekal ngalam nah ngandung masya Allah alhamdulillah ngandung apa nah berempek itu sangang bulan 10 hari pak wali binjaro si biasa dengan ngandung itu sangang bulan 10 hari beda selebih sampai setahun beda setekian boleh pak sampai 4 tahun Imam Syafi'i 4 tahun Imam Syafi'i 4 tahun berarti mun bereng ngandung ikadu sampai 2 tahun cek sasosa beda setengkian Imam Syafi'i lapo lacing lahir pahalangkap ben ngocong tahu alhamdulillah Imam Syafi'i 4 tahun Masya Allah lahir umur 7 tahun hafal Al-Quran pak dia bener jaga tu hafal Al-Quran alhamdulillah umur 7 tahun umur 11 tahun hafal kitab Muwatta karang nakuluna Imam Malik belum sejilid ala agak Quran kata hafal kapi pak Masya Allah mandirin jadi orang si alim amin agak si alim Imam Syafi'i amin Allahumma Masya Allah oleh nyuun oleh pak mun nyuun ka Allah cek kung tangkum pak nyuun nakina foto cek kung tangkum secek tekina kala pak ya Allah anak abdina patati aki agak Imam Sayyidina Ali ya Allah alim agak Sayyidina Ali penter agak Sayyidina Ali bengal agak Sayyidina Ali tolong paringin ya Allah nyuun secek tekina pak ya tager pak agak agak Sayyidina Ali tager keng keker pentenan lo pak pentenan lo pak paling pak keker agak ulama segitu ulama sematura tegi pagi alhamdulillah cek nyuun agak Nuruddin Kisenojat coba orang deh pak ya Allah anak abdina agak Nuruddin ya Allah wah kekera sarah gelur pak sarah gelur pak nyuun jagung tanggung Imam Syafi'i Imam Ahmad Ibnu Hanbal Imam Ghazali nyuun agak nikah kekera pentenan teretan amin Allahumma kula jurang gitu semangat setiki langi kok setiki langi pak amin Allahumma alhamdulillah Masya Allah sangang bulan 10 hari atapa gitu miko atapa agak na paring bini ni ngandung senyaman no satu aja serba tak nyaman kan bu lagi bu ya Allah toju tedung gentang tak nyaman tedung mereng tak satu aja serba tak nyaman walau bulan di levelan non levelan ni cek belan abang bun hilang ngandung tak tadi cek rambing non mulos muluh taling tahu paling cekak rambing terkasih tahu sampai embun ben lagi ngocak ya munda ya di nama kita ngandung boleh Allah udah berat non ini kata apa kan mila luar biasa Allah nyabek reng tua 2 ikabai nomor 2 Allah beri jaga aja no reng tua 2 ini kebi Allah ikabai nomor 2 Allah malah cemon Allah jangan cemon Allah non tang kabula ji tang manusia kok mun ngalakonin perkara si tak pati barido kangko engkau tak pati ridho eng kareng tua na ridho engkau ki ridho tau reng jai gua
Panapa contoh beda orang bengkes bejengan karo wajib mololo tak bejengan sunat pasa wajib mololo tak pasaan sunat king karing tuana genteng karing tuana taat karing tuana bekte engkau ridho kau orang jaya ku dengan Allah amin Allahumma king sabalik kau tangka bulat tang manusia saja pakelar genteng kasengpo ibadah apang tompang sunat apang tompang ngata magi Quran iya haji apang tompang king karing tuana langka engkau tak ridho kau orang jaya ku luar biasa ceritaan deng tapana luar biasa iki pagi sangang bulan 10 hari kan mila tak langkung sepora li ale mun anak tai sepora biareng tua tak ada nemu cilen selamat pak tak bisa ampun nanas hadis Quran kinto ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain berat ngandung inon mak boleh sampai ngandung kau lajunan ngakan pak kenyang gendu tak nyaman pak tekir lagi apa boleh pagi tamu nyoron tembak ini kan tidak napa nih tabu non mbuni anak sebutan pak sangang bulan 10 hari nikat apa seluruh bumi tak raj sampai beri jaminan orang bini kapan ngandung tuh sana sabora sarang Allah amin Allahumma panikat apa kan gue bersampean alhamdulillah nih ya saya bapak pausi nih tadi di potra ini alam tadi alhamdulillah tadi pagi ini kak kombo ya Pak Dul Halim ini Pak Masya Allah alhamdulillah ini kan di kompoi pas nomor seterusah tahapan ring bini ini mari ngandung ini ke atapa boleh sampean bu panapa tahapana iki ketuk rembi nun cung salaan boleh kento taruh nanya apa Pak udi woi mama teh tengkir woi reng bini mun talobot odi mate banyak reng bini kelenger sebut reng bini semaput sampai habis teh banyak reng bini mate sebut reng bini duh loh minta mati ya cetak pak cetak lo bengasih kelebet lo bengas butol ya pak ada selebet lah pak minta kelenger minta mati ya pak cetak benih kalau cetak mau ben ubun sacetak ya pak sacetak obur orang setak rembi bunga polan obun gempe cek gulungnya obun jangan cetak rembi jangan serembi ya ambat ya jasa dulam berbau bu tak nyaman pas sacetak non Allah nih reng tua bini rembi bil masyaqqah kalau ben buruk malarat luar biasa tapi mun bapak rembi bisyahawat kalau ben nyaman kalau ben mun bu kalau ben malarat apa kalau ben nyaman wi nyaman cetak kundul tak hidul ki cetak kundul nih kan telok tong nih non sarana mun adu mantina telok tong embu adu sekalian bapak telok kali ki mancien dua lambu sekalian nih non amin Allahumma sampai berdebu al jannatu tahta aqdamil ummahat swarga beda ibabana telapan soko nembu aja nih non daripada selamat lagi amin Allahumma Masya Allah amin Allahumma amin mari penikah mudi selamat embu atapa boleh pak panapa nyusuin 2 tahun nyusuin 2 tahun retapa pak saya rambun gauril nih embun saya nyaman Syarifah Surifah alhamdulillah tapah 2 tahun nyusuin makali alek kan panakan leuh-leuh sandi anak kini sosoen pasampurna sampai 2 tahun sosoen cek beri aing susu tuku nih asi nih aing soso asli beki bu nih kakak kanan si paling asli tak ada sepaduan setunya kakak kanan tak ada sepaduan panika anak apa nikah asli kebaina Allah tak ada campur tanah dengan manusia asli kebaina Allah paling bagus kakak kanan satunya panika
kan mila tade cerita na aing sosore baru ibu ada tak baru ya mi baru ya tak nganginan pak tak keanginan tak baru durigen tengah aing so hebat aing soso nih pak soso na miring aing soso tak numpa pak tak numpa pak gagak kan gagak hebat aing soso makan pasampurna sosoen sampai 2 tahun manfaat kau ke anak gak dinto cerdas anak gitu non amin Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad pas boleh tak langkong mun kita umur 2 tahun iki masyaallah mun nak tak langkong seorang orang gitu mun ngampung nyosok kor kita umur 2 tahun pasti diteretan pak dari gendeng aing sosok ibu mun beda orang rembi 2 apa si anak laki pada laki atau bini pada bini atau laki bini lahir tata setangkeun atau setanian beni le bala masyaallah ting abit embun seto ngapah mate ting embun mate seto ngapah mitang maaf ngampung nyosok keng kita umur 2 tahun mari nyosok langsung dadi teretan non dadi teretan sebaji nih artinya mulai kayak bini jauh pakai abin ting tuh apa maharap mun kita umur 2 tahun pak alhamdulillah ya mun umur lebih 2 tahun lah raja makin ngambil adu ceret tak apa anak iya aja lah raja pak agak gula sampean makin nyosopan malam tak apa-apa anak ya aja lah tua tak lampat ampun ini lagi ya tak kau beri secorok ropa jaga tedu halar pak nyosok ya tak apa cara pada tua saya gini lagi alhamdulillah lamun ki itu sablun tahun pon kau beral haulai tak kerja mun imam nyosok langsung mahram tak gini lagi wah ke anak yang Malaysia orang kayak masuk kor lah nyosok mahram tahu lepas kabin setretanan kan soal longsal dari bagus aing ini kata apa nak sampai lo mangkin nih do pak boleh napa tapa boleh kareng tua serah dairil habsi masa wai sonat tapi tak tega senyon nata anak ni non kadang saling soto kepan benbun kaki bayi ngerok ke dokter engkau kita tak tega ni koncan pan mun nemu ya kan dek demah tak cuma lebihan tega lagi dari tak tega korban lagi anak gak dinto perasaan tapah gak dinto Masya Allah alamin Allahumma mari panik sekejap masuk ke PAUD Masya Allah mari masuk ketika mari masuk ke MI hatam MI masuk ke pondok pesan sampai mati pak ini keperjuangan orang yang laki bini gitu mantermu kedeti orang semulia amin Allahumma salli ala Muhammad tretan sebutan kaulah amul jaki torobetan kaulah hormati Masya Allah ya dinto tretan sebuah tengki ampun 45 menit lebih sekone ini pak cikal melepak kelebun ngantos ke museleh boleh ki beracara pak nyong sebuah tetangke gitu libelian ke compok bising ki boleh ki usaha ajan jauh polan bengkes keng umpaman tak becer ki tak jepok make lober longkui ki haiku apa jadi makin lober isro entar kain tu dari tak teh kena teh gula jaga ki usaha ajan gula banter jepok ajan gula pala tak jepok mau cek payan gula tak aduh saboran lagi saboran longku saos makin tak jepok itu lagi telepon boleh pak nyon saboran pagi manteran banyak manfaat tabarokana semoga orang sakit iprena beres ya Allah sandi otang manteran kelara majer separapan ngandung manteran ilindung nasarang Allah embu ni paring nasihat puji ni paring nasihat sampurna angkutan zahiran wa batinan sehingga genteng mun laki ratin mun bini lahir kalaban kempang beres selamat iparingin rezeki anan hafal Al-Quran sakadin to pamator subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.